قولي اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم إنك أنت تعلم ولا نعلم وإنك أنت علام الغيوب. Bersyukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala dengan berkat taufik dan hidayahnya sehingga kita bisa berkumpul, bermajlis dan bersilaturahmi di tempat yang mulia ini. Semoga dengan pertemuan seperti ini menjadikan kita juga berkumpul di surganya Allah Subhanahu wa taala beserta baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para syaraif, wabil khusus Al-Habib Ahmad Al-Habsyi, Al-Habib Fauzi Al-Habsyi, Al-Habib Ibrahim Ba'bud, Al-Habib Nusin Al-Kab. Yang sama-sama kita hormati sahibul majlis Haji Junain, Haji Syamsuri dan Haji Ibrahim beserta seluruh keluarga hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pembacaan kitab Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun fi adabi ma ba'da tulu'i syamsi ila zawali. Ini suatu pasal pada menyatakan adab yang dikerjakan kemudian daripada terbit matahari hingga gelincir matahari. Jadi ini membicarakan tentang apa yang harus kita lakukan, apa yang harus kita gawi dari setelah terbitnya matahari sampai tenggelincir matahari. Artinya mulai imbah terbit matahari sampai masuk waktu zuhur. Nah, di antara waktu itu apa yang harus kita lakukan dan kita kerjakan. Dan apabila terbit matahari kira-kira segala, maka hendaklah engkau sembahyang 2 rakaat, dinamai akan dia sembahyang sunnat isyraq. Apabila matahari terbit sekira-kira 1 galah, ujar kita tuh 1 galah ini dalam bahasa hulu sungai itu sepananjak ya. Segalah itu kalau dalam istilah hulu sungai sepananjak. Sepananjaknya itu kira-kira akan aja lah kita. Pastinya seapa ya tergantung ada yang panjang pananjak itu, ada yang handap tuh. Kira-kira tadi itu segalah. Nya kan kurang bajukong. Ya kan? Bajukong tuh ada bapak ngayuh, ada bapak nanjak. Nah, pananjak ini nang naran segalah itu. Okay. Jadi segalah itu nah tergantung panjang handapnya, bilanya. Nah, panarannya tuh bilanya bertanjak di banyu nang dalam, nah pananjaknya harus dalam juga, harus panjang juga. Nah, tuh galah ngarannya. Kalau galah, nah panarannya tuh ya kalau galah dalam bahasa peribahasa itu kan ya tadi apa tuh? Cinta ibu sepanjang masa, cinta anak sepanjang galah. Nah, ya galah ini ya sepananjak tadi Pak. Atau galah tadi sajujurak tuh. Nah, tahu kan jujurak pulang lah. Jujurak kenapa tuh jujurak mangga. Jujurak kenapa lagi tuh? Ya nang sekira-kira nang 1 galah nang kira-kira tuh kada kau dipastikan juga. Namun jujurak nyiur tinggi sedikit ya Pak. Nah, itu galah ngarannya. Jadi sekira-kira 1 galah. Atau dalam istilah orang bahari itu juga 1 tombak. Nah, itu tombak itu kan berpanjang tuh, ada mukanya belancip, ada berpanjang pulang. Nah, itu tombak ngarannya. Amunnya mukanya tuh segi 4, berpanjang juga tuh surapang ngarannya ya kan? Nah, macam-macam itu. Jadi 1 tombak atau 1 galah. Kalau dalam apa namanya? Kalau dalam apa tuh ilmu astrologinya, astrologi apa itu astronot itu kayak tahu juga. Dalam istilahnya itu 4 derajat. Nah, 4 derajat dalam ilmu palaknya tuh 4 derajat.
Nah kalau dikonversikan ke jam, wah konversi ini. Ya betul, kalau dianokan ke jam itu kira-kira 16 menit daripada terbitnya matahari sampai 16 menit timbahnya. Nah itu sudah diperintahkan dan disunnatkan bagi kita untuk melaksanakan sembahyang 2 rakaat ini yang disebut dengan isyraq. Ya sekitar berapa akhir tolok, berapa toloknya. Nah kira-kira lihat anunya seperempat jam timbahnya. Nah itu naranya sudah bisa kita melaksanakan sembahyang sunat isyraq. Bon. Ya, jadi lihat di anu jadi HP yo ini ada sudah aplikasi ini ya nah, tinggal lihat waktu zuhur sudah ada, waktu toloknya ada, waktu nah tinggal melihat terjadi sudah, tinggal kita membuka nih gitu. Nah insyaallah nyaman dan gampang. Wah ini kata kayak orang bahari kira-kira segala ukuri dulu nih segala kah ada kak. Nah alih banget itu wah ini gampang sudah, tinggal lihat jam bila sudah terbit atau bila tolok. Nah kira-kira 15 menit 16 menit timbahnya. Nah maka sunat bagi kita sembahyang isyraq 2 rakaat subuh jam 5 jam 4 lah. Nah ini bilanya sudah jam 5 subuh tuntung habis subuh misalnya ke berapa, jam setengah 6. Nah tambah seperempat pulang misalnya habis keluar daripada waktu subuh jam. Nah ya kira-kira jadi tuh lihat di jamnya aja kita. Sunat sembahyang isyraq 2 rakaat. Isyraq itu artinya apa tuh? Isyraq artinya bersinar yang memancar. Sinar yang memancar itu artinya isyraq. Nah ya kayak apa tadi tuh kayak matahari yang terbit dan sinarnya itu memancar-mancar. Nah itulah dinamakan dengan sunat isyraq. Jadi berapa sunat isyraq ini? Yaitu 2 rakaat karena sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ini kelebihan dan keutamaan sembahyang isyraq. Man shallal fajra fi jama'atin thumma qa'ada yadhkurullaha ila tulu'i syamsi thumma shalla rak'ataini kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin. Artinya barang siapa yang sembahyang subuh serta berjamaah kemudian maka duduk ia mengucap zikir atau mengucap zikrullah hingga datang kepada terbit matahari, kemudian maka sembahyang ia 2 rakaat, niscaya adalah dianugerahi pahala baginya seperti pahala haji dan umrah dengan sempurnanya. Jadi sembahyang isyraq ini kelebihannya nang kaya melaksanakan ibadah haji dan melaksanakan ibadah umrah sempurna. 3 kali Rasulullah tuh mengucapkan sempurna. Pahalanya ini bukan haji aja tapi umrah. Haji dan umrah sempurna. Artinya tuh kadada wadaannya lagi komplit sempurna, luar biasa ibadahnya. Nah itu pahalanya haji dan umrah tuh luar sempurnanya. Karena melaksanakan haji dan umrah ya, ini paling alih untuk mendapatkan pahala yang sempurna. Kenapa? Karena ibadah haji dan umrah ini ibadah zahir, ibadah nang nampak, nang kalihatan. Bila kada bisa menjaga hati, ini bisa kada diterima haji dan umrahnya ini. Apalagi haji, sekampungan orang tahu, ya betul. Bahkan 2 tahun 3 tahun lagi orang sudah tahu, oh pian tanggal ini, oh pian tahun ini banglah kena naik hajinya, sudah tahu orang dan ayo mungkin kada bisa menjaga hati nanti ini. Ada aja sedikit ujub, ada aja sedikit ria, apalagi sampai sampai sombong, nah, malah tidak diterima haji dan umrohnya tersebut. Kalahnya nang ini nah, ya kan? Mun mau melaksanakan sembahyang subuh berjamaah, timbah tu duduk menghadani sampai itu terbit matahari, kira-kira segala sembahyang isyraq 2 rakaat.
Nah duduk berzikir lawan Allah itu apa? Dan digawi, nah 4 semalam itu ada. Oh sebagiannya sudah menghadangi terbit matahari itu. Nah duduk imbah terbit matahari kira-kira segala sembahyang 2 rakaat sunat isyraq, maka pahalanya sama dengan haji dan umrah, tamatan, tamatin, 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 sempurna, sempurna, sempurna ujar Nabi. Jaka Nabi itu sekali jegen berucap, kita percaya ya? Karena pasien sampai 3 kali mengucapkan agar lebih menekankan lawan kita, loh jangan sampai tak tinggal ini. Seandainya Nabi itu sekali aja berucap cukup. Bahkan Nabi itu orang yang terkenal tidak pernah berdusta. Kita kadang berpandir tuh sekali bisa ada dipercayai orang. Nah tapi Rasulullah ini kan dari awal sudah bergelar Al-Amin, orang yang kada sudah berdusta, orang yang dipercaya. Andai kata sekali aja berucap tamatin sempurna, maka kita pun sudah wajib percaya. Kenapa jadi diulang oleh Nabi sampai 3 kali? Ini menekankan lawan kita, jangan sampai amalan yang ganal yang kayak ini kita tak tinggal, dan kita kadang mau meraih dan mengambil kesempurnaan pahala yang dijanjikan oleh Rasulullah dan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kaitannya lawan sembahyang subuh Bang Nenek. Mun sembahyang subuh kada isyraq, nah tuh kada kawa dapat ngene, ya kan? Malah kada sampai pahalanya kada kawa mencukupi menutupi dosa daripada meninggalkan sembahyang itu. Nah jadi tadi tuh pijamaatin pulang naba jamaah pulang sembahyangnya. Nah jadi sembahyang subuh berjamaah, imbah tuh duduk menghadangi sampai terbit matahari. Nah apa digawi duduk berzikir lawan Allah. Nah ya nah 4 semalam. Nah pada 4 tuh baca doa yang datang dari Rasulullah, dari sahabat, dari orang-orang soleh. Nah lalu mbah tuh pulang baca zikir, baca tasbih, lalu pulang baca Quran, lalu tafakur pulang tuh, lalu terbit matahari dan kira-kira segala tadi bangkit sembahyang isyraq 2 rakaat. Maka pahalanya sama bahaji ba umroh. Tapi ini jangan jadi paloi pulang. Kenapa jadi paloi? Imbah isok sembahyang subuh berjamaah, berzikir sampai tunarannya terbit matahari, sembahyang isyraq. Nah imbah sembahyang isyraq lalu bertambah janaran. Oh, naran bertambah di mukanya, bertambah apa? Bertambah hak. Wah, ya kan? Bertambah hak. Bajurang kabila juga pian haji. Ada tahu aja dalam kitab tuh, baca dalam kitab Hidayatus Salikin, juga paloi sekalinya. Ya kan? Nah, jadi jangan juga itu imbangannya tuh sama bahaji wa umrah. Tapi jangan juga mata-mata imbang menggawi itu lalu dia lagi bertambah naran hak di mukanya. Nah itu salah juga kita. Ya kan? Nah, jadi ini Rasulullah tuh mengatakan tamatin, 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 sempurna. Di samping tadi kita ditekankan untuk jangan sampai ketinggalan pahala yang sempurna ini, karena pahala bahaji dan umrah untuk mencari kesempurnaannya tuh ngalih. Bila orang tuh haji diterima, nah maka tuh balasannya surga aja lagi. Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah. Haji yang mabrur, haji yang diterima, haji yang sempurna, tidak ada balasan kecuali surga. Nah maka ini juga menandakan bila kita bisa mengerjakan ini dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, maka ini juga menjadikan jaminan masuk ke dalam surga. Apalagi kita wayah ini tuh melakukan haji umrah nenek, bahkan kada bisa menjaga hati, bisa balung bulik ba umrah habis sudah pahalanya. Balung bulik lagi sampai ke rumah, pahalanya habis sudah. Nah, apa waktu tawaf selfie, mau selfie kan? Nah, atau apa lagi tuh? Pakai video kan? Nah, lalu diandak di status saya lagi tuh.
Alhamdulillah sudah bisa melaksanakan tawaf 7 keliling. Ya betul. Batu kawan pula mengkomen ada 8 keliling. Nah ada sekarang 2 7 ya betul. Antum bila nangka itu tah ayo perasaan seorang kau menggawi batu pulang seorang hendak minta puji. Habis pahalanya belum sampai balik ke rumah. Jangan balik ke rumah, balik ke hotel kan. Habis sudah pahalanya. Gara-gara apa tuh? Ya gara-gara pamer tadi pamer. Nah, jadi untuk mencari kesempurnaan dalam ibadah haji dan umroh ini sangat sulit, sangat susah. Bila kada bisa menjaga hati, nah bisa hancur pahalanya, bisa habis, lebur pahalanya, atau kada dapat pahala lagi. Maka pulang tamatin 3 kali, pulang tuh sempurna. Jangan ditambahi mel lagi dah. Udah sempurna mel lah jadi rokok jadinya. Ya kan, jadi sempurnanya luar biasa dah. Ini kelebihannya sembahyang berjamaah imbah itu napa naranya sembahyang isyrak dah. Kada bapandir napa-napa. Nah kalau untuk sembahyang berjamaahnya aja itu pahalanya sama dengan menghidupkan 1 malam beribadah kepada Allah. Nah lain lagi itu pahalanya. Man shalla subha fi jama'atin faka'annama qamal laila kullahu. Barang siapa yang sembahyang subuh berjamaah, maka seakan-akan dia menghidupkan malam seluruhnya. Artinya samalaman suntuk inya nang kaya beribadah. Itu dari sisi kelebihan dan keutamaan sembahyang subuhnya berjamaah. Nah apalagi tadi pulang ditarusakan berzikir menunggu matahari terbit, tadi imbah terbit kira-kira segala lalu sembahyang pulang, nah dapat pahala haji dan umroh. Ini amalan orang-orang yang ada berduit nih. Oh ya kah? Amalan yang ada berduit tuh. Buat orang berduit itu tak anu juga. Biar kadang-kadang umroh, orang kadang-kadang pulang, umrah itu kan ada berduit. Nah kita ada berduit ini kadang kawa cangang-cangang melihat orang berumrah benar. Melihat bisa status orang umrah tawaf danaham tuh tadi teh kata kau apa tuh menggawi nangka itu. Nah maka hendak dapat pahala yaitu dengan cara sembahyang isyrak 2 rakaat disertai tadi dengan sembahyang subuh berjamaah. Kalau sembahyang isya itu pahalanya nangkaya setengah malam. Man shallal isya'a fi jama'atin faka'annama qama nisfal laili. Barang siapa yang bersembahyang isya setengah sembahyang isya berjamaah, maka ini mendapatkan pahala sama mendirikan malam itu setengah malam. Nah, berarti kalau sembahyang isya berjamaah, subuh berjamaah itu kayak tengah 2 malam. Bila sembahyang isya kayak kita nih, sembahyang isya kayak berjamaah pahalanya sama mendirikan atau beribadah setengah malam. Kayak subuh pulang berjamaah, nah kayak semalaman berarti kan tengah 2 malam tuh. Tambahi pulang tadi tuh isyraknya pulang, banyaknya pahala, banyaknya keuntungan teman kita kadang menggawi nang kayak ini hilang keuntungan nang itu, dan keuntungan nang hilang nang kayak ini kita seakan-akan kadang merasa kehilangan. Mun duit 50.000 aja hilang ya Allah, gagai mencari. Oh, duit 50.000 hilang, tak gagai mencari. Dompet bulang balik mencari, maka dia ada dompet di mana duitnya kan ada. Nah, bulang balik ke padu keluar mencari, kada tak dapat juga, merasa kehilangan bujur. Tapi pahala-pahala nang dijanjikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW dengan pahala nang ganal nang kayaknya kita kada menggawi, seakan-akan kita kada ada merasa kehilangan daripada pahala nang ganal tadi. Mun kita mau merenung nang ini berapa banyak keuntungan itu nang kada kita ambil. Ayo. Jadi kita duduk merenung, duduk bangun. Kayak apa keadaanku nih nah?
ibadah pun ini namanya dua ibadah yang paling banyak yang diamalkan tah aya. Kan jadi pun mau kita nang ini sakada-kadanya tuh kita mau sudah ada kemauan hendak melakukan tersebut. Nang asalnya kulir bangun subuh tuh bangun sembahyang berjamaah ya. Nang paling ngalih itu sembahyang subuh tuh berjamaah tuh nang paling ngalih ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nang paling berat terhadap orang-orang munafik itu dalam melaksanakan sembahyang adalah sembahyang isya dan sembahyang subuh. Itu dua itu nang paling ngalih. Nah, lalu kita sudah awal melaksanakan sembahyang subuh, jangan hanya kita aja. Bini pun digarap untuk sembahyang subuh, anak pun juga dibawahi untuk sembahyang subuh berjamaah. Mun kata kawa dilanggar di rumah barang, mun kata kawa di masjid di rumah barang, lawan anak lawan bini berjamaah, jangan manyunyurangan. Banguni anak itu. Nah, kayak apa cara membanguni anak subuh nih ente? Sakiranya bangun dalam ceramah Habib Segaf malam tadi di Masjid Al-Karamah ada seseorang nang batapun batanya lawan Abuya Maliki, Abuya Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Cara kayak apa sakira anak tuh nyaman dibanguni? Sakira kita tuh membanguni anak kayak apa caranya? Lalu Sayyid Abuya Al-Maliki ini ujar Habib Segaf dalam ceramah beliau, apa tak? Betakun pulang lawan orang membetakun tadi. Sidin kada menjawab, tapi betakun pulang. Apa ditakuni Sidin? Ujar Sidin, aku betakun lawan ikam seandainya rumah ikam tuh kebakaran, ikam tuh lari surangan kah atau membanguni anak ikam kah? Ulun bangun, mun inya kana mau bangun bang, ulun paksa, ulun tarik, ulun sirik. Mun nya kada mau bangun tuh, ulun sirik, ulun paksa. Ujar Imam Abuya Al-Maliki, ujar Sayyid Abuya Al-Maliki, itu ikam tuh menjaga inya dari api dunia aja. Nang kaya itu ikam memperlakukannya. Kenapa ikam kada perlakukan dua? Dengan engkau menjaga daripada api akhirat, api neraka. Alahan lagi seharusnya. Nah, jadi bilanya kada mau bangun, suruh garap gancang dulu. Mun kada bangun juga siram bajunya, siram apa tuh muhanya, lawan baju tuh. Jangan saimbir juga, siram tuh gampang aja lah. Tuan, jadi pada cikakan. Mun kita bahari itu lah, pondok tuh. Pistol banyu, nah tukang garak, tukang jaga, nang menjagain, nang menggarakin, nah baik si pistol banyu. Pertama dulu pakai rotan dulu, nah di mana tuh diranjang, gom. Ada nang bangun, ada nang balung, ada nang taduti masih, nang taduti sama sekali, nah prot langsung pakai apa tuh? Pakai pistol banyu. Nah jadi nukar pistol banyu itu, bila anak ada mau bangun samprot, nah. Kita perjanjian lah, nah kayak itu tuh di rumah ya wata kita perjanjian, nah siapa nang tabu dibangun kita samprot, baik abahnya, mamanya atau nang anak. Nah ini anaknya samprotannya di sini. Nah iya sudah, ya lah. Haji Junai kan disamprotan samprotan, adanya samprot burung nah, ada kan? Kayak wata, sama juga, alahan juga lagi wata, samprot burung banyak lagi bajunya. Nah. Garak tuh saya kira terbiasa untuk bangun subuhnya. Mau kada dibiasakan, mau kada terbiasa nah itu ya melandau terus sampai ketua ya melandau juga. Karena apa? Karena kada terbiasa dari halus. Mau sudahnya terbiasa dari halus, ya kan? Kada usah dibanguni lagi. Mendengar kita bangun aja tuh, ini tak umpat bangun sudah tuh. Mau sudahnya terbiasa nah itu. Kada usah lagi dipaksa-paksa. Karena apa? Karena ini sudah terbiasa bangun kita. Nah jadi awalnya ini dahulu kita harus membiasakan. Nah lalu sembahyang subuh berjamaah, bayang isyarat pulang, maka dapat pahala sempurna dan sempurna. Ya siapa nak ada hendak dapat umrah dan haji nang sempurna? Siapa nak ada hendak? Sabarataan hendak.
Jadi kayaknya di akhirat tuh walaupun kita di dunia ini kan ada melaksanakan haji, kan ada melaksanakan umroh, tapi dengan rancaknya kita melaksanakan atau mengkonsistenkan ini, kita tuh mengkonsistenkannya tuh dalam setiap hari kita melakukan. Nah kayaknya di catatan amal haji umrah sempurna, haji umrah sempurna, haji umrah sempurna. Banyaknya naik haji, padahal kita ada suah naik haji, kalahnya naik haji, kalahnya naik haji tuh. Ya kan, mana hajinya marbut pulang tuh, ada suah melaksanakan yang ini, nah kada dapat napa-napa. Nah, jadi di akhirat tuh walaupun kita kada ada haji, tapi kita boleh aja tuh dipanggil oleh malaikat haji Fulan bin Fulan. Oh, kalau aja tuh, kalau aja tuh kita menggambarkan, membayangkan tuh, ai ya orang tetangga di sebelah, maka kada usah haji, dipanggil malaikat haji lah. Nah, dari mana bahajinya, ke mana bahajinya? Nah, jadi inilah apa namanya amalan kita untuk mendapatkan pahala haji dan umrah tersebut. Apalagi kita ada berduit tadi, nah nyaman kok, ada aja tuh Allah tuh kada napa tuh kada memberati juga tuh, ada jalan lain juga tuh, ada alternatif lain udah. Jangannya haji wal umrah tuh apa namanya kada ada lagi dicapai dengan yang lain, maka nah untung tuh bubuhan nang sugih aja. Nang miskin nang kayak kita nih kada dapat pahala haji, kada dapat haji, kada dapat umrah. Nah tapi dengan kemurahan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan walaupun orang itu kada berduit, tapi dengan mengerjakan seperti ini, maka dia juga mendapatkan pahala haji dan umrah. Nah untung mana kota. Maka sayugianya, jangan engkau tinggalkan sembahyang subuh serta jamaah. Nah, ya kejadian jasa yugiyatnya, artinya tuh selayaknya, sepatutnya. Nah, jadi mun kada sembahyang subuh tuh kada patut kejadian, ya kan? Amunnya kada sembahyang subuh berjamaah tuh kada layak kejadian. Nah, jadi sepatutnya, selayaknya, sayugiyatnya. Nah, itu orang bahari bahasa sayugiyatnya dari mana? Jadi kita tuh sepatut dan selayaknya. Hendaknya kita jangan tinggalkan sembahyang subuh serta berjamaah. Nah tinggal kita kembalikan lawan diri kita masing-masing, sembahyang subuh tuh berjamaah kah kada kah? Nah itu aja tah. Sayangnya pahala nang ganal-ganal nang kayak ini nang disediakan oleh Allah, kita kada mau mengambilnya, kita kada mau melaksanakannya, kita kada mau mengambil kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rugi karena kita di negeri akhirat. Mau di dunia ini kan ada ruginya, kan ada kelihatan lagi ruginya. Karena apa? Karena balumba itong lagi di dunia ini. Nang sembahyang subuh lawan surangan lomba jamaah kan ada bedanya. Ya kan? Apalagi nak ada sembahyang subuh kan ada bedanya juga. Kada ada kelihatan lagi perbedaannya kan. Nah karena di akhirat hanya kelihatan. Jangan sampai karena di negeri akhirat tuh kita gigit jari kada dapat napa-napa, sedangkan orang lain banyak mendapatkan pahala. Padahal kita kalau seandainya kita mau menggunakan umur di dunia itu bisa, maka itu juga mendapatkannya. Lalu kita kada menggunakan, nah maka penyesalan hanya ada di akhirat kayaknya. Itu aja kan kayaknya pulang kita sambung karena sudah sampai isya. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan kita dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Amin ya rabbal alamin.